Engka to tau liwa cocopanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sina pura astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja na pausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, tama, toba, tama, misalna baja si maggi, bisa. Itu ampe ko tami waktu sempajang, menerima tanah, Pak, pinadingi. Yang tu pura mabbere salah, tappa maringa seddi, karena memang itu dosa yang lepas. Itu ampe ko toroko aja na to malessi ladda. Pak, de pernah tak dena dosa na to toko, Allahu Akbar, Allah, Allah Akbar. Maka na massikola de je, na kana beres iyaro, tuli ko mi kanting e monro. Iya, de na kana lettu assikolangnge, tuli naliweng mi. Magi na iya madeceng de gaja sana, na tania metto jasa pasogi tau e tania. Jamota maladda manu ko pada taru tau makkada tau maraja pa nappa melo ipakaraja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah. Loki me cinampa kita bersama-sama mengikhlaskan untuk membacakan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya mengkhususkan kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Yunus. Ila hazihi niyah kulli niyatin shalih. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa khususan ila arwah almarhum Haji Muhammad Yunus. Syaikhul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, sampaikangngi makkeda sitongenna tu ko to mabbicara perjalanan hidup alalengeng, malampemu patu alalengenna teko ki kuburu e. Jadi alena almarhum iye usianya saja yang tertutup. Jadi umuru'na mitu lettu. Tapi untuk kitab catatan amal kebaikannya itu tetap terbuka. Termasuk salah satu acara yang kita lakukan pada malam hari ini adalah takziah di malam ketujuh. Sininna pappedecengnge engkae pole ri lalenna iya wenniewe, taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tau matoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tau matoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tau matoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tetap to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiah mi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iya tu sitongenna, Pak, kibburu'e, tennia pa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iya tu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iya tu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri ikibburu. Iyako dinding kuburan, itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barzah, iya ko barzah kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis, Supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau e pita saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna bitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabi tekan massilessureng siwa tau mate, au mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinroi tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinroi tau e nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro to mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasakamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting sampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajin itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta, natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namokkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana kongka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba ni. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya, al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti maziarah kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur, nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicammi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppe'e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ika makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangeng, ika makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tai ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya to tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, Makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkedaka onna wija-wija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Ya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. Manessa tuki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa tuki. Iyana de'na idi tarongengngi bokong aleta, aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tenna-tenna mai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalicco makkareso, de'na matinro matae, engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Pak. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu, tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de, iyako tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iyako tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galakta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba, toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anutta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana itu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne pelalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasangi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksaka makkeda de, meloka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne makke appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongangngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Lau okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappo ko atanna. Iyako makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Na maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasula matanna. Na makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasang Pak, mesti tanawa-nawai. Kenro ilo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, yopi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangang, maladde upesangangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajjangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka metta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting puraki mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah, sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabalui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balui HP na nalliangngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu heleng na nalliangngi motoro, anu nabalu motoro na nalliangngi heleng. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjangengngi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena maka nyamai. Poda babbaineta kali ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungnge. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle lu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi, tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jamaah, makkada ma iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jamaah, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iyamitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka depanno je bungka waju je, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iyanatu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnge namo marica waju. Makkeda dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawanni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iyana tattutu iya tu assempajanni. Namo apita kalepa de to namarigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya yang upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda, mari kita sempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salahni tu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyameng. Iya pokokna nappa ki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengngi dalli atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pala luttu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna nasogirangnge, tatanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tappa sula matala nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi ati na iya. Tapi de to kago ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Taala, "Nengka atakku de nasukkuruki pappedalleku, de nasabbara mulai abalae, de natarima nu pura ugarisikengngi." Makkeda Puang Allah Taala, "Suro iya tu tessappa Puang, selainna iya aja na nasompa." Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Taala tu tau de nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre siro koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Waduh, iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappai makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang-kadang kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak, Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappuppa masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabara. Ko miki isengi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna dua ngesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka dua ngesso. Paling coddo ko ile pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana na hajung jampai ka, ammekko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De engkai passinga, lalabani mata kada de kada kawalengi. Kada makko, ammekko hadapi saja, aja takkeda mangu. Aja, illau doa banni, de ka makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi liwa ni selan. Mangu, mangu, mangu. Aja mutu mana wae tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi ni muna mana wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai. De no malasa ulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook, tuli malasa ulu ni, de tunggu ni nasana yang kono. Ini sama nang urusan nanti, empat diwetangi anu ke Jakarta, empat dutu ni anu ko, padahal ke laki na jamba-jamba de ni sama. Urusan nang itu ni sama. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makko-makko, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak? Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De. Apa iya tu malaika, iya ko to massumba milodong, iya ko de to massumba de to nilodong. Jaji ko tanggala 1 to massumba, tanggala 1 mi nilodong, 29 assona de nilodong. Iya makkedai malaika e, massumba si lodong si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nilodong. Kan rogiki. Iyo poko sosso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abala e siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ena tu ampai ko meloki jokka makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memenni, niaka memenni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta ko massamangi abala e siba passidekka de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Pak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekka na te, insya Allah, nakenna tu musibah tapi de to na maladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yamanna na teka mampu. Tidak. Tasakama je tu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, gaga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa ni tu tau mabessa e, Pak? De napa aja narampe tau e. Mate tau mabessa e, Pak. Maderri takkajenna tau e. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkitu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat tu? Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau e, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbiani. Asal laba. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang. Lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan kalau lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng mi tu. Tengana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna de gaga, isa'na de gaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Mettami monro lino de gangkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passempajang bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutu na balalinro na de gaga. Raja lo massempajang tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka na tukung kena jama na kapusi di. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taro ni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese e makkeda ko sempa mopo roko na balna tau e wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicili-cili de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu onroi massempajang itu ampunang nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding. Karena dalam keadaan haid, nalalapi loro onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporoane ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko batterai na 10 batterai nangka batterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddin na batterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, na pabbere jama gimpe ciliki bawang ko tu tengah. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani ka jero tellu ni ka ya cori bam ni imangnge. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni ka jero tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nggak. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak ga jero jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka jero majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Dan paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura ka jero mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, bikin de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkuiye. Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja saddana Umar. Mabbicara pa itu Umar mako tu. Maka raja saddana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Apa itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil al-qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cadiddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'atin mustaqbil al-qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi asara ni, aga dipau, akkadaki qadaan, tenniana wettunna. Sholli farda sholati duhur pakai mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asara ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tudang-tudang yoko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Dega carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunna siba sempajang parellu e. Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana tau majjulu mate siba mabbissa limae ko siba tau majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli ja tai manu na sau batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iya tu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa niat. Nah, makkiro. Itu kalau di tarekat. Wih, si Jana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iya tu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iya tu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi di mana? Apa de to tu ni mana na te mampu makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati de to. Engka to kusuruh massumbang, usike paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suruh massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa cocopanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapura, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si maggi, misalna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu. Pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu lise toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle, napa nabelle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakolui. Iya ko toroko to sujudna taddenna nia tu dosa pada taddenna dodonge pole ri takkena itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringeng pappeneddingngi padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingngi. Ento pura mabbere selleng tappa maringeng sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladde. Pak depa na taddenna dosa na totoko. Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar. Iya, tarumi metetta. Kami toje tu matappa-tappa. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa, alhamdulillah. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi dia tu kak kodi. Kato tu capak nami bana sa, malakal maut, malakal maut, malakal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, amin, amin, amin. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Iya. Agi-agi lau nama kalelle apa budega. Pada mi kong katalo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangkana Allah, Pak, birra, Pak, seru, birra, Pak, apa cini makkeda, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong ka gaga tu lepas, kong ka anakta, mak belikan ka sepeda, bajanna mak belikan ka motor, mak belikan ka baju, es krim mi telling ina mako. Tapi kong ka anak, mak belikan ka sepeda, mak belikan ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda, mak belikan ka sepeda, pasti telliang. Kan makkiro, namo tidi mako tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah namanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja teru be padongetta, maka apa tu? Apa itu ka, esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo doangngi ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake ko to massempajang loro melo sapeda, massempajang assara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasa na depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi meni passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia meneng kato? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya, iya ko de tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakenni gini takku malenga de nabilangang ana lenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali keteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya. Kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga tau yaleng, de to nisseng tau yaleng makkeda niga tau malenga. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malallo pada mahsyar dijemput ko malaikat dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntuk aro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola, siruntuko ko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titiang siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kami gamoto. Idi man. Iya ko de tulle pada tu 1200 na sebbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija rennuang de gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako, Pak. Ya, ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya, ko ki namo tau gimpeng kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan? Bali bola. Iya, iya pokok ki masigi to mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangenna, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mampau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mana nasampai ya pura na tu podang le to mi atu makaddo. Selesai urusanku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rakko tana rica nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng iti tapakkalinoanna makanja tapi iti te cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombong ladde. Pade to pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde yanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga make kiburu, niga maju tau mate. Niga tau mapesuru. Imangnge motu keluarga temu. Iya, aja mota maladde manu ko pada taru ke tau makkeda tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladde, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi aja mota tersinggung, Pak Dewa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.